acariciando mis manos, sombras nada más, eres temblor de mi voz. Todos están haciendo la misma voz, ¿qué onda? Yo estoy haciendo la pedal. Sombras nada más. A ver, canta. 1, 2, 3. Sombras nada más. Acariciando mis manos. Nada más. En el temblor de mi voz. Estás haciendo la voz guía. Estás con él. Sombras. Entonces, sombras nada más. Sombras nada más. Va, 1, 2, 3. Y sombras nada más. Acariciando mis manos. Sombras nada más. Sombras. Desglosa esa. Sombras nada más. Sombras nada más. Acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. Exacto. 1, 2, 3 y sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. A ver. Oh, qué bombo estás empezando. Sombras nada más. Porque la que acabo de montar es esa. Sombras nada más. Okay, okay. Aguas porque no eres la misma voz de Edu y ahorita estabas haciendo un hijo. Sombras nada más. Ok. Sombras nada más. Sombras nada más. Ahí está la armonía. Sombras nada más. ¿Sí estamos? Sí. Ahí están las tres voces, o sea, marcadas. 1, 2, 3. Otra vez. Sí, tú vas apoyando la guía. ¿Ok? Sí. Y con que me varíen tantito esas, o sea, ya va, se oye mafufo a dos voces. No. 1, 2, 3 y. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más. En el temblor de mi voz. Apoya mejor la voz de Pedro, por favor. Sombras nada más en el na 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 no na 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 na. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. ¿Estamos? Suena desafinadillo. Siento del lado de mejor, porque nada más. Será por vivo. Pero la puedes hacer arriba con Edu. Le va a quedar mejor. Si quieres yo me bajo abajo. Sombras no, arriba, nada más. Arriba contigo. Vale. Hazla de la misma octava. Sí, ¿ok? ¿La chica me va a música? ¿A sale? No. Esta no. Pendientes todos, ¿ok? ¿Hay una voz ahora? Sí. No, pero tendrías que hacer la octava. Ya. Quisiera abrir lentamente mis venas, mi sangre toda verte a tus pies, para poderte demostrar que más no puedo amar. Y entonces morir después. Y sin embargo tus ojos azules, azul que tienen el cielo y el mar, viven cerrados para mí sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad.
ser feliz. Y estoy en vida muriendo y entre lágrimas viviendo el pasaje más horrendo de este drama sin vida. Sombras nada más entre tu vida y mi vida. Sombras nada más entre tu amor y mi amor. Qué breve fue tu presencia en mi hastío, qué tañas fueron tus manos, tu voz. Como luciérnaga llegó, tu luz y disipó las sombras de mi rincón. Y yo quedé como un duende temblando, sin el azul de tus ojos de mar. Se han cerrado para mí, sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. Pude ser feliz, estoy en vida muriendo y entre lágrimas viviendo el pasaje más horrendo. Sombras nada más entre tu vida y mi vida. Sombras nada más entre tu amor y mi amor. Yo vine con un duende temblando en el azul de está clarísima. ¿No? Sí, pero afinado. Afinado. Sombras nada más. Acariciando mis manos.
pasar la obvia. ¿Ok? Esa sería la una voz. A ver. Es la obvia. Okay, esa sería una. ¿Y quién hace esa? ¿Quién quiere hacerla? Yo la hago arriba, yo la hago abajo. Esa misma. No. Mal, el tiempo, ¿eh? Es otro, sí. Entonces, pum, sí. Es, va, 1, 2, 3 y. El último es que no, ese pase no lleva el último. No, ese pase no va el último. Sí, pero no, no, el haces. Sí, va. Ahí va. Sí. No, entonces va de nuevo, hazlo. Okay. En lo que hazla. 1, 2, 3 y. Bueno. ¿Qué? 1, 2, 3. Bajarla.
Venga, tengo que hacer un disonante. Dos, tres, y... Entonces, yo tengo que... Sí, tú tienes que... Tienes que concluir... En medio con él. Sí, sí. Vale, otra vez. No, espera, espera. Otra vez, bien. Un, dos, tres, y... Tendría que haber bajado. Otra vez, perdón. Ah. ¿Y si lo hacen todo con...? Ah. Háganlo todo con A. Ok. Vale. Dos, tres, y... Puede ser que si es que está bastante complicado. A lo mejor hace una más pedal o... Para que hagamos todos. Hazme el acorde completo. Claro. ¿Qué vamos a comer hoy? Dígame. Sincero. Oye. De nuevo, de cero. Dos, tres. Y entra en sombras. Okay. Lo hacemos contigo. Andrés. A ver, dame del acorde, dame la nota más grave que tengas. Quisiera abrir. Sos de mono. A ver, los tres, un, dos, tres, y... un, dos, tres, y... Necesito que canten con fuerza. ¿De ahí la subida, esa? Sí. ¿Cuál? Donde yo entro es ahí. Estamos con la reunión, estamos contigo. All right.
¿Sí? Eso va siempre que diga, pude ser feliz, empiezan con eso. ¿Ok? ¿Sí está claro? Sí. Ok. Necesito brillantez, como si estuviera, la idea es como si estuviera en una cúpula, ¿sí? O sea, sí, me explico, que no se haga, o sea, no, y cúbranlo, ¿ok? O sea, que sea un colchonzote metal. Coro celestial. Okay. Exacto, totalmente, ¿ok? Para que se oigan, pude ser feliz, o sea. Y si pueden hacer disminuyendo y creciendo sería maravilloso. ¿Ok? Para que sean haciendo. ¿Conocen a Evia? O a... que manejan ese tipo de estructuras musicales. Exacto. Exacto. ¿Ok? ¿Sí? ¿Sí? ¿Se puede? ¿Podemos ver? Sombras lunas acariciando mi suelo. Sombras lunas en el temblor de mi voz. Caro, no hagas porque si se está oyendo como de Mr. Bean, entonces tiene que ser más mucho más cubierto, ok, más cubierto, como si entra, como si cambiaran a los coristas de repente de momento y metieran a un coro de un mini coro de ópera, ok, tiene que ser totalmente cubierto, ok. ¿Sí está? Sí. Las voces las oigo inseguras. ¿Sí? Sí. Sí, pero que es que estaba más arriba él. Por este coro, tiene que ser como de ópera, ¿eh? Ok, va, 1, 2, 3. Aguas, es... Si le quieres la puedo hacer yo. Ok. ¿Ah? La puedo hacer yo, si quieres. ¿Sí? Sí. Entonces tú le enseñas la voz que estás haciendo ahorita a él. ¿Ok? A ver, dime cómo es. Una vez. Va. 1, 2, 3.
¿okay? Que sea, que sea como pude ser feliz, sí. Y se oiga así. Okay. Sí, está re loca, ¿verdad? Bien alucinada la vieja, sí, ya hice mi película ya. Claro, con el tema de sombras, hazme el favor. Y tú vas a hacer la voz que está haciendo Ed. ¿Sí? Voy a hacer la tuya ahí. Sí. ¿Sí? ¿Lo vemos? ¿Le hago una la suya o...? ¿La tuya? La mía o la presa. Esto tiene que sonar así, que se queden así. ¿Quieres que me vuelva yo la voz que estaba haciendo antes y diga que ella haga esa o quieres que haga yo esa? A ver, haga una prueba con los dos haciendo esa voz. Ok. Porque me gusta mucho que los demás cada quien con su respectiva. ¿Vale, tapo? ¿Primero eso? O sea que no canto. ¿Eh? No canto. No. Tú eres el que has hecho así. Quisiera abrirme de mis venas y sangre toda vertebra a tus pies. Para poderte demostrar que más no puedo amar y entonces.
tercera vez. Morir después. Y sin embargo tus ojos azules, azul que tienen el cielo y el mar, viven cerrados para mí, sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. Sombras nada más, sombras nada más, acariciando mis manos. Ok. Tiene que estar bien marcados esos golpes musicales. Acariciando mis manos, sombras nada más, en el temblor de mi voz. Igual, en el temblor de mi voz. ¿Eh? De mi voz. Ajá. A poderte demostrar que más no puedo amar y entonces morir después. Y sin embargo tus ojos azules, azul que tienen el cielo y el mar, viven cerrados para mí sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. Pude ser feliz, estoy en vida muriendo y entre lágrimas muriendo. Sombras nada más, acariciando mis vidas. Sombras nada más, vida. No sé si vaya solo o vaya con todos. A mí no la subrayé antes. ¿Solo o sombras con todos? Nada más. ¿Sombras nada más solo? Sombras nada más. Solo porque hacemos todo con él. Por eso. Es que si sombras no va a ser. Nada más. Va a ser un, vamos a ser el vivo en vez de su canción solo. Sí, todo armonizado. Es lo que pasa como la tuya. La tuya está toda armonizada. Sí. Todo. Pero está bien. Digo, el que va a estar en el escenario va a ser él. Sombras nada más. Van a ser. Sombras nada más. Okay. Entre tu vida. En vida y mi vida. Sombras nada más. ¿Ok? Entre tu y mi vida. Exacto. Mi vida y mi vida. Y entre amor y mi amor. O sea, van a cantar vida y mi vida y mor y mi amor. Que no había visto acá, estoy bien cierto. ¿Estamos? Sí. ¿Sí? Que dije que empezaba vida acá y seguía vida acá. Venga. Patita adentro. Sangre toda perderla a sus pies, a poderte demostrar que más no puedo amar y entonces morir después. Y sin embargo tus ojos azules, azules que tienen el cielo y el mar, se han cerrado para mí sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. Pude ser feliz, y estoy en vida muriendo y entre lágrimas sufriendo. Ok, entonces, como la inercia los lleva sí, a eso, sí, entonces van a ser sombras nada más,
pum, entra tu vida y mi... Sombras nada más entre tu amor y mi amor, ¿ok? Mi amor y mi amor, ¿ok? Sombras entre tu vida y mi vida, sombras nada más entre tu amor y mi amor, ¿sí? Estamos. Mor y mi amor, mor y mi amor, mor y mi amor, ¿sí? Va de nuevo. Eso suena padrísimo. Suena padrísimo. Oye, pero... ¿Mis autos? ¿Hay que quisieran? Sí. Sí. Empieza a trabajar en el proyecto. Sí, igual. Mira las luces. Trabajar toda semana. La pienso más. Hasta que pueda verte a tus pies. Para poderte demostrar que más no puedo amar y entonces morir después. Y sin embargo tus ojos azules, azul que tienen el cielo y el mar, viven cerrados para mí sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad. Sombras nada más, acariciando mis manos. Sombras nada más, en el temblor de mi voz. Pude ser feliz, estoy en vida muriendo. Y entre lágrimas viviendo, me vas saliendo sonriendo. Sombras nada más, entre tu vida y mi vida. Nada más entre tu amor y mi amor. Amor y mi amor. Ardilla, la ardilla. Ya, ya, ya. Qué breve fue tu presencia en mi hastío. Qué frías fueron tus manos, tu voz. Como luciérnaga llegó tu luz y disipó las sombras de mi rincón. Y yo quedé como un duende temblando sin el azul de tus ojos de mar. Vamos a ver si queda algo. Es sin el azul de tus ojos de mar. Qué breve fue tu presencia en mi hastío, que no me fueron tus manos, tu voz. Como luciérnaga llegó tu luz y disipó las sombras de mi rincón. Oh, y sin querer como duende temblando. Ojo, van a hacer y va a ser solo. Y yo quedé como un duende temblando. ¿Ok? ¿Ok? Todos unísono. ¿Ok? ¿Ok? O sea... No, estás mal. Yo quedé como un duende temblando. Na, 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 na. Ok, y ahí ya retoman. Sin el azul de tus ojos de mar. Exacto. Okay. Ok, está. Que breve fue tu presencia en mi hastío. Que días fueron tus manos, tu voz. Luciérnaga llegó tu luz y disipó la sombra de mi rincón. Como un duende temblando, el azul de tus ojos de mar, que se han cerrado para mí sin ver que estoy aquí perdido en mi soledad. Sombras nada más
acariciando mis manos. Sombras nada más en el temblor de mi voz. Ok, va sonando, ¿no? Va sonando. Muy bien. No me arranque. No, no se baila el tango. Sangre toda perderla a tus pies. Acá. Para poderte demostrar. Para el camino. Morir después. Y sin embargo, tus ojos azules, azul que tienes el cielo llevar, viven cerrados para mí, sin ver que estoy aquí perdido. Estamos esperando. ¿Qué puede ser una fuerte? ¿De qué hablan? Dile, este sí que se sabe. Tienes que decirle un piropo, pero fuerte a ella. Es que le ha pedido a Mislao que diga un piropo fuerte a un chico. ¿Tú, cuál sería un piropo que te harías a una chica? Uno. Ah, pero yo, es diferente de una mujer a un hombre. Ya, bueno, pero ¿qué le dirías a una chica? Tantas curvas y yo sin freno. Como el, como le dije a Edna, pero ese sí fue, no fue muy, me va a decir gata. Sí, pero eso lo que quiere. Le dije, andaba vestida de diablita, le dije, si están los cuernitos, ¿cómo está la colita? Le dije. Eso está muy bien. Eso está muy bien. No, no me sale ahora, me soy muy... El pan tan duro y yo sin dientes. Con tanta cara y es vigilia. ¿Cómo se llama la negrita? Bueno. A ver. Traía dientes, le dije, chúpamelo el cuello. ¿Cómo me gustaría ser bebé? ¿Qué? Voy a ¡qué horror! Me gustaría ser bebé. Si eres una gata. ¿Qué, hijo? Dice, ¿cómo me gustaría ser bebé? Y se ha callado. Pero yo terminé lo que dijo. Y le atiné a... Lo... ¿Para qué? Para mamá... Para las... boobies. Para colgarme en tus senos. O algo así, ¿no? Por ahí. Así como... majete. O tantas curvas y yo sin freno. Esa es la más... Uf. Es que me sería muy, muy bestias españoles que van a quedar muy mal. Adiós, se me quedó la puerta abierta porque hay muchos ángeles por esta tierra. ¿Cómo? No, pero yo no soy tan tierna. ¿Cómo? No, que a Dios se le quedó la puerta abierta porque hay muchos ángeles en la tierra. ¡Oh! ¡Ay, qué bonito! Luego de eso, luego de eso, ha de ser un pecado. ¿Qué se le sabes? Tú te sabes, tú venga, de Carol. Debe de ser un pecado que te ves tomando. No, no sé nada, de verdad. Debe de ser un pecado. Uno mexicano. Si fuera un pecado tocarte, me iría al infierno. ¿Cómo? Si fuera un pecado tocarte, me iría al infierno. Buah. Pero esos son... Dale, tira un pase. Pero haz tú algo, di algo. ¿Qué se le echa el mulo? Yo ya di. Ya di. ¿Cómo? Claro. ¿Qué se le echa el mulo de ella? Pasote. Andrés, di tú alguno. Me gustaría hacer alfombra para que me pases por encima. Toma ya. ¿No? Yo me salía albañiles, me salía, pero no, lo estoy pensando. Pero ya alguno que sea un poco con pimienta, ¿no? Sí, sí, sí.